So hello guys, welcome back to my channel. Poila la video de moi apni khan ke koi thaka nishina, moi aji toh road laga video aro discuss kuribole mon ase, apni khan ke koi dibole mon ase. So moikhan sob jani ase rasta toh kiman moikhan karne important ase aro kiman moikhan karne modot kure. So moikhan ketia Nagaland laga rasta sai jaise koile toh moikhan sob dikhi ase, moikhan sob jani ase. Kun rasta banai le bi rasta toh kacha macha he banai de, moikhan sob jani ase. Toh fund toh 100 laga dise koile toh 50 laga banai dibo. For example, ena koi ase. Toh moikhan toh, moikhan la mentality etia tak moikhan punja nai. Nagaland de rasta sai jaise koile toh rasta khan toh kacha macha, kacha macha de banai ase, especially leading to villages. Bosti bosti de thaka rasta khan toh bishi biya hi ase. Especially Eastern Naga phale apni khan ahi jaise koile toh rasta toh eman tak etia bi rasta toh bhal pra bosti bosti de nubungja jaga bishi ase. Aro sub division nohoile toh town etu khan tak ke bi bhal pra nubungja rasta biya bishi dikhi ase. Toh rasta toh moikhan hosa ke bi bhabna kurina, thik pra bhabna kurina jaise koile toh bishi important ase. Hoile bi moikhan toh etia tak reality de moikhan nai. Rasta ki banabo, rasta banai le bi, contract kiman thali le bi, toh kacha macha di banabo, kile mane aro nutun development nahabole nishina, development toh tate khotom hobole nishina kacha macha te banai. Etu karne moikhan sob bi bishi dukh pai ase. Moi importance olop etu video, through video, this video moi apni khan ke koi dibole mon thaka toh, rasta ketia banabo, ketia rasta bhal hobo. Moi etia etu video te moi la background te rasta dikhai di ase ne, etu highway ase, Assam laga highway ase. Ketia rasta bhal hobo, moikhan gari thaka khan hobi, nathaka khan hobi, moikhan aram pra aha jawa kuribo pare. Aro gari thaka khan bi tel save hoi, gari save hoi. Kele bishi bona ke kharcha naphelai, poisa save hoi na. Aro tel bi iman bishi nakhai. Aro time bi moikhan 8 ghonta, 9 ghonta lobole laga bodli de moikhan 5 ghonta nohoile toh 4 ghonta loi. Eneka ase. Etu karne moi through this video moi apni khan ke awareness dibole mon thaka toh, bosti bosti de, Nagaland de, sub division de, town de, rasta toh bhal pra banai dise. Government pra sanction kurise koile toh etu full fund toh utilize kuribole karne moikhan try kuribo lage. Kile mane rasta toh bishi important hoi jai ase. Aro rasta toh moi apni khan ke kobole mon thaka toh one of the primary development ase. Etu rasta punja nai koile moikhan sob backward, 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 backward hi hoi jabole ase. Etu karne moi apni khan ke kobole mon toh Nagaland de rasta toh bishi bhal hobo lage. Ena hoile moikhan bishi age te jabole ase. Etu karne banabole laga fund aha time te 100% utilize kuribole karne moikhan try kuribo. Aro fund toh misa misi niphelai kena rasta te bhal pra hali kena utilize kuribole karne moikhan sob chesta kuribo, moikhan try kuribo koina through this video moi apni khan ke janai di ase. Rasta bhal hoise koile toh moikhan sob age jai ase, etu hi bhabna kuribi. Toh video te iman tak ase. Hoile bi next video te moi apni khan kobole mon thaka toh insurance. Why insurance is very important na? Bishi bhag Naga manu moikhan insurance laga benefits, insurance ki ase etu najani kena ase. Etu karne etu laga in short moikhan janibo next video te. So thanks for tuning in. If you're new to my channel, please consider subscribing to my channel. Thanks for watching. Thank you.